Pwede man to waterfront, di ba? Waterfront. Gagi. Pareho yan sa'yo na ano. Ay, babad tubig. So, develop another place. Maganda lang amo ko. Maganda yung ganyang amo. Lagay mo Next dyan, year, Dan. next year na lang. Patay mo muna ba? Oo, patayin. I-play mo na. Lagay mo dyan yan. Let's take a look Yan. So, hi guys. Dilim. Workplace. Okay man ah. Okay man ah. You put your... Nakikita ka ba? Uy! Abi ang kuhan, Budming. Waterproof. Okay, okay. Eh, anong muna ba? Punasan lang muna bang basag-basag yan bang? Matayan bang? As long as in the highway. Because Bang, matayan bang? Nasaan na muna? Hindi, I-post ma-play mo mo? muna. I-post mo muna. like